tere! Siin on vastuse video minu Delfi ja vanab Eesti YouTuberid videole. Siin ma vastan kommentaaridele, räägin natuke täpsemalt, mida ma tahtsin öelda selle videoga. Ja see peab tulema nüüdke suht kiire ja nüüdke ülevaateline selline. Nii et ma teen video osadeks, räägin natuke kiiremini ja need, kes on huvitatud mõnest kindlast teemaks, siis tehke kirjeldus lahti, seal on kõik nagu need punktid olemas, millest ma räägin. Nii et alustame siis sellest esimesest asjast. Delfi nägi seda videot, kuidas ma tean, et see mingi umbes 10 inimest saatsid selle video Delfile ja ma tean, et nad nägid seda sellepärast, et nad vahetasid selle päeva pärli ära. Üks päev peale seda, kui minu video oli väljas olnud. Ja miks te arvate, et ma arvan, et see ei olnud kokku sattunud, sest et kui neil on 2 nädalat olnud midagi muutmata, siis see oleks läinud ka 3. nädalale, kui mina ei oleks midagi öelnud. Nad vahetasid selle ära sellepärast, et mina ütlesin selle kohta midagi. Kas ma sain Delfisse? Ei. Miks? Sest et nad ei promo seda, mida mina nagu nende vastu rääkisin. Nagu kui nad oleks pannud selle video üles, siis nad oleksid nagu promonud seda, et kui halvad nad nagu on, sest et see, mis ma rääkisin, oli minu mõelest nagu päris tõsi nende kohta. Äski kuulsust häiris minu video. Nimelt, seal videos ma ei öelnud isikuliselt mitte midagi solvavat. Ma ei võtnud ette ja ei öelnud, et see sniff on mingi debiilik ja lalala. Ma ei teinud mitte midagi sellist. Ma ütlesin, et nende videod oleksid nagu kui sa võtad kogu selle video 16 minutit ühte lausesse, siis see oleks midagi sellist, et tehke kvaliteetsemaid videosid põhimõtteliselt. See oli see, mis ma öelda tahtsin. Kui te härra Marek Kisper arvas, et on õige nüüd siis mind nagu mõnitama, solvama ja laimama hakata ja väljendas seda siis oma äskis, mis on nüüdseks kinni, sest et ma ei tea, ilmselt ei julgenud seda üleval hoida või midagi sellist. Kuid minul on screenshotid ja Google'is on olemas tema äski puhverdatud versioon, kogu selle tema tegevuse kirjeldus ja lingid on saadetud veebikonstaablile, kes nüüd selle asjaga tegeleb. Palju õnne, Marek, hea töö! Ja need samad lingid ma panen ka muidugi kirjeldusse, et kes tahab ise lugeda, siis palun aga antke minna. Eesti nii-öelda neid interneti inimesed, kellel on siis nagu natukenegi mingit sellist nagu teadmisi ja sellist nagu nii-öelda interneti võimu kinda, ma ei tea, mis. Nii. Et esimene oli siis Joonas Lass, Mitte Hades Dotter, Rusty Nail Gaming, mis oli natuke üllatav, sest et meil oli mingi vihkamise thing vahepeal, aga nüüd see on suht tunnustatud, ma ei tea. Näitleja Märt Koik, mis oli väga ootamatu, Isto Protsent, Eesti suurima mängurite kommuuni gruppi omanik Tarmo, Limefloss, kes on kinda nüüdke väiksem Minecrafti YouTuber, kui tundus normaalne, ja see Almighty Carlos Kolk. Ja see kogu see nimekiri, see ületas kõik minu ootused. See video sai mingi 8 korda kuulsamaks, kui ma arvasin, et see saab. Sellel tuli mingi 2 päevaga 16 000 vaatamist. Märkasin üles, ma nägin mingi 100 vaatamist. No okei, hommik on alles. Järgmine päev 6000. Õhtul 12 000, märkasin järgmine hommik 18 000, sama päeva õhtul 25 000. Et see umbes nagu niimoodi levis ja seda jagasid Facebookis nagu väga palju sellised inimesed, kellel oli just nagu palju nagu Facebooki sõpru. Nagu see ei näita mitte midagi, kui palju sõpru sul on, aga nagu kui sa oled inimene, kellel on 200 sõpra versus inimene, kellel on 2000 sõpra, siis nagu selle jagamise olulisus on nagu väga suur, vaata. Kokku see sai jagamisi mingi üle 100 või midagi sellist, millest pooled olid sellised nagu natukene nagu sellised suuremad inimesed, ehk siis nagu 1000+ sõpra, mis oli nagu väga hea minu meelest, sest et see nagu see jagamine, kõik see tõi mulle kokku mingi 4-5 päeva jooksul umbes 700 subscriberit.
ja ma ei ole 3 kuu peale kokku ka nii palju saanud, nii et selle üle mul oli nagu väga hea meel. Ma lihtsalt naeratasin, kui ma vaatasin seda statistikat. Jah, kõik läks hästi. Osad võtsid seda videot kui ma ei tea, solvanguna. Kuigi reaalselt see oli lihtsalt minu arvamus nende videotest. See oli kõik, mis see oli ja kõik, mis see pidi olema. Mul ei ole Sniffy Maria mitte ühegi videos nimetatud inimese vastu mitte midagi. Aga osad ei saanud aru, sest sellel videol on nüüd 1300 dislike'i. Ja ma võin päris julgelt öelda, et 80% nendest dislikeritest on mingi 8-13-aastased tüdrukud, kes on siis mingi Sniffy fännid näiteks. Ja nad tundsid ennast nagu puudutatuna, sest nad arvasid, et ma solvasin nende, noh, iidolit, on ju. Kuigi see ei olnud tegelikult nii, nagu ma teadsin, et see video saab dislike, sest keegi saab valesti aru, aga ma ei arvanud, et nii suur osa sellest valesti aru saab. Nagu, mul ei ole Sniffy vastu mitte midagi, mul oli ta videote vastu midagi. Nagu, see oli kõik, aga see oli lihtsalt nagu väga loll, et lähen Instagrami ja näen Sniffy kaitse, Terminatsi hate. 9-aastased tüdrukud ütlevad mulle, et ma ostaksin elu omale. Ma vastasin lihtsalt, nagu, türa, sul ei tohiks Instagrami kasutajat ollagi. Ja sa tuled mulle ütlema, et ma ostaks elu omale. Mina olen oma eluga sitaks rahul. Mul on normaalne ema, kes ei huia, mul on tüdruk, mul on auto, mul on normaalsed hinded, mul on sitaks kõva arvuti, mul on maailma lahedam YouTube'i kanal, mul on absoluutselt kõik olemas, mida ma kunagi tahta võiks. Aga see, et mu hobi koosneb videote tegemisest ja arvutis istumisest rohkem, kui ma ilmselt tahaks seda tunnistada, tähendab seda, et mul ei ole elu. Nagu, mida fucki, palun kasva paar aastat ja alles siis ütle oma arvamus. Nagu, aitäh! Maria ja Sniffy enda vastus. Et Maria vastas väga minu jaoks ootamatult. Ta ütles oma videos, et see on minu arvamus. Et, no okei, las ta olla arvaku, mis ta tahab. Mis oli minu mõelest nagu väga õige. See näitas, et Maria sai sellest õigest aru. Ta saab aru, nagu mida ma ütlesin, aga ta ei lase ennast nagu sellel nagu mõjutada. See ei pidanud ka olema mingi selline nagu selline mõjutusvideo, et nagu tee nüüd nagu midagi, vaid see oli lihtsalt selline, et nagu minu meelest võiks nii teha. Nagu see oli selles mõttes. Ja tema sai aru, ta nägi seda, ta oli okei, okay, ja nüüd elab oma elu edasi, ta on õnnelik, ma olen õnnelik, kõik on rahul. Ja see, sellepärast tuli ka Maria fänne nagu natuke vähem. Nii et see oli ka nagu hea vaata. Aga Sniffy vastus oli nagu suht selline, et nagu näha oli siis Joonasele, ta kirjutas selliselt nagu väga nagu kaitsvalt, millest ma saan aru, sest et nagu maine on oluline, Eesti on nii väike, et nagu sõna levib nagu väga kiiresti, kui keegi midagi halb ütleb, vaata. Ja kui aus olis, ma teeks ilmselt samamoodi, nagu ma oleks ka nagu väga kaitsev, kuigi mingi hetk mul oleks lihtsalt pohvi sellest, sest ma saaks aru, et see pole nii oluline tegelikult, vaata. Ja siis mul olid natuke teissugused plaanid, kuid siis ta kirjutas mulle Facebooki suhteliselt nagu pika teksti umbes, et mingi, et tahaks nagu lahendada selle vastavalt oma, või no, tahaks lahendada selle eakohaselt ja selliselt rahulikult, et kõik YouTuberid hoiaksid nagu ühte ja et ei oleks mingit nagu hullu sõda vaata. Ja ma olin sellega nõus, sest et ma ei tahtnudki mingit sõda, ma ei tahtnud mingit draamat, vaid Sniffy väiksed fännitüdrukud lihtsalt paisutasid selle niimoodi üles, nagu. No siis ma olin nagu nõus lihtsalt, nüüd me ei ole nagu sõjas, me pole kunagi olnudki, ma ei tahtnud kunagi olla, lihtsalt sellest saadi nagu valesti aru. See oli kõik. Kris Kalevi poeg sai ka oma 2 sekundit kuulsust. Mina teen paineid, sest et ma olen narkar ja see ongi kõik. Jah, ma olen näinud seda videot, see ei olnud naljakas, palun lõpetage mulle selle saatmine.
Aitäh. Fännide vastused varieerusid väga-väga tugevalt. Et need inimesed, kes olid minu vastu, olid vanusegrupis 9 kuni 16 aastased tüdrukud. Mis tähendab seda, et nad on siis näiteks Sniffi fännid. Ja nad said nii kurjaks, sest et Sniff oli siis nagu peamine kõnealune. Ja see on aru saadav, miks nad nagu kaitsevad, aga nagu ma ei saa sellest aru, miks nad nagu nii järsku ja nii palju ja nii julgelt tulid, nagu, sest et ma ei solva nüüd ju kedagi. Nii. Siis need pooleldi, kes olid minuga nõus, aga samas nagu pooleldi ei olnud nõus, olid sellised nagu erapooletud inimesed, kes on, olid siis tulnud eelmainitud Facebooki jagamistest ja olid üldiselt sellised nagu natuke nagu vanemad ja said nagu asjast aru, ütleme siuksed 16 plus ja mingi poisid enamasti. Ja siis need, kes olid minuga täiesti nõus, olid minu sarnased, samas vanuses poisid, kes mängisid arvuti mänge ja üldiselt minu fännid. Muidugi minu fänne on ka nagu natuke madalamas gruppis, kuid kirjastiilidest ja sellistest asjadest ma võin nagu päris julgelt öelda, et kommentaariumis ei olnud mitte ühtegi minu mingit 10-aastast fänni, mis oli mul väga hea meel näha kus juures. Et näiteks kui mingi tüdruk ütles nagu, et osta elu mingi, aga nagu hästi pikk tekst, et mingi, et sina ei saa teisele öelda, et ta on youtuber või ei ole, siis kuulsuke katkine eesti keele tekst on ja siis mingi vend vastas, Kritu ütles, et su eesti keel on auklikum kui Tallinna teed. Nagu, jah, just õige, väga õige viis, kuidas sellisele asjale vastata, nagu. Nagu, ma ei tea, minu mõelest said nagu väga suur osa said lihtsalt sellest videost valesti aru. Lõppude lõpuks oli see siiski minu arvamus ja see ongi kõik, mis üldse kunagi olla saab, see on minu arvamus. Ma ei öelnud kindlalt, et see on see või midagi sellist, see on lihtsalt minu arvamus. Igal ühel saab olla oma arvamus, mitte keegi teine... Ma pole keelanud mitte kellegil teisel teha mingit nagu sellist videot või midagi sellist. Ma lihtsalt ütlesin, et see võiks ja saaks olla nagu kvaliteetsem. Et ükskõik kes teine oleks võinud selle video teha ja see oleks palju vaatamise saanud. Aga seda ei, ma ei tea, kas siis keegi ei julgenud seda teha või midagi sellist, aga paljud ütlesid ka, et ma olen nagu esimene, kes üldse midagi sellist nagu öelda julgeb, siis ma nagu olin nagu natuke üllatunud, sest nagu see pole nii eriline asi, vaata. Kuid siis, kui see video vaatamisi, kommentaari, dislike kogus, siis ma sain aru, mida inimesed mõtlesid seal, sellal, et mul on nagu selline fänni nagu baas olemas, kuhu tagasi kukkuda, kui see saaks rohkem heiti. Et minul on nagu, ma ei tea, Eesti YouTube'is siis nagu võimu, et midagi sellist teha ja mul oli väga hea meel seda näha. Ja ma ei loe enam selle video kommentaare. Kui seal vestlused jätkuvad ja ma saan jätkuvalt heiti, siis ma disablin selle video kommentaarid ära, sest et see teema on läbi nüüd. Kõik, seda draamat ei ole enam. Eks? Yeah. Nii et, kes jõudsid nii kaugele, siis hea töö, siin on üks virtuaalne geisha ja palun likeige, subscribeige ja kommenteerige oma arvamus video kommentaariumisse ja head aega!